Хаар устун иҥнибэккэ, Дьокуускай куорат олохтооҕо Николай Кудрин халыҥ хаарынан сылдьар техниканы айан таһаарда. Рационализатор бэйэтэ этэринэн, оҥоһуута бэрт судургу, дружбарби, мотоцикл, сыаба, буран звездочката. Онтон снегоход тиһилигин хатыҥ мастан оҥордо. Маннык техниканы ким барыта оҥостон, хаһаайыстыба, дьиэ-уот үлэтигэр туһаныахха сөп. Ол иһигэр мууһу, маһы таһыахха, тыаҕа бултуохха сөп итиэннэ көннөрү айылҕаҕа сынньанарга, хатааһылыырга эмиэ табыгастаах. Оҥоһуута холобуйу сыарҕам раскладушка кэннэ бу управлениета инвалиднай коляска тугун булбутум турбаларын холобура. Онтон манна бу ыйааһына ыарахана диэн бу элбэх мас барда. Бу гусеницатыгар. Биохунтан биохун сэтте духасту хатыҥ брусоктарын була хатаабытым. Ыйааһынан ыйааһына ыйааһына үрдээн таҕыста гынан баран ыйааһыннаах булуохтаах. Ыйаа төһөннөн ыйааһыннаах төһөттөн кинини тардынара үчүгэй.